Teungku-teungku sekalian, tentang perayaan Maulid nyang geutanyoe lakukan, le cerita-cerita nyang geutanyoe deungoe tentang keagungan perayaan Maulid. Sebahagian cerita na nyang tertulis di dalam kitab. Tapi na cit sebahagian cerita nyang hana tertulis dalam kitab. Di antara cerita yang tertulis di dalam kitab adalah bahwa watée masa Khalifah Marwan, na sidroe aneuëk muda, gobnyan teungku galak geupeulatih-peulatih kuda. Watée ka uroe gobnyan ka geupeugrôp-geupeugrôp kuda. Sehingga bak saboh watée, kuda gobnyan teungku jigrôp-grôp jiplueng cukup teuga, sehingga jiplueng teungku u arah rumoh khalifah. Maka watée jiplueng u arah rumoh khalifah, kareuna pih teungku kuda nyan hana rem, jipeupok aneuëk khalifah meuninggai. Aneuëk khalifah jipeupok oleh sidroe peumuda deungon kuda, meuninggai. Maka watée nyan teungku beurita cukup cepat menyebar, neubayangkan, nyan nyang meupok adalah aneuëk khalifah. Nyoe tanyoe jinoe aneuëk presiden mantong that susah teuh. Jih aneuëk khalifah. Maka watée nyan, ka trok pasukan dari kerajaan geujak cok pemuda tersebut untuk geujak peuhadap kepada khalifah karena ka geupeupok aneuëk khalifah. Maka lé pemuda tersebut teuingat, geunyoe ka abéh sekali nyoe. Ka tapeupok aneuëk khalifah nyoe sang han tateumeung woe lé. Nyoe kiban cara ngat tateumeung woe lom. Teuingat lam até gobnyan, "Ya Allah, ya Rabbi, nyoe meunyoe glah lôn uroe nyoe daripada jaroe khalifah, maka lôn akan lôn peugét maulud untuk dibacakan maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Teuingat lam até gobnyan. Maka teungku, pemuda tersebut iba aju, iba, iba, iba lé pasukan bunoe, jak peumeureumpok deungon khalifah. Khalifah teungku watée nyan ka geudong dalam keadaan muka geuh masam. Watée nyan khalifah. Jadi sang meunyoe trok aneuëk muda nyan sang geukab. Masam muka. Tapi, óh watée jipeutamong aneuëk muda nyan oleh pasukan, jikheun lé pasukan, "Wahai khalifah, nyoe pat peumuda nyang peupok aneuëk droeneuh sehingga ka maté." Ban geupaleng keu oleh khalifah geukalon ateueh peumuda nyan, teuseunyum geuh, langsong laju teuseunyum geuh. Padahai bunoe masam muka geuh. Maka watée nyan geutanyong lé khalifah, "Wahai peumuda hai, apakah lé gata na taamai sihé?" Geutanyong lé gobnyan. "Hana khalifah, hana lôn amai sapeue, peue sihé? Sapeue hana lôn amai." "Kon meunoe tapeugah ju beubeutôi peue teuma na taamai. Ilôn bunoe masam muka lôn. Tapi jinoe watée lôn eu gata langsong laju teuseunyum lôn laju. Peue teuma na taamai?" Kheun aneuëk muda nyan, "Lôn hana lôn amai sapeue. Cuman bunoe watée lôn jak, teuingat lam até lôn, nyoe meunyoe geupeulheueh lôn lé khalifah uroe nyoe, maka lôn akan lôn peurayeuk maulud Nabi." "Oh meunan nyoe. Meunyoe meunan kacok péng nyoe pat kawoe keuh." Geujok péng lé khalifah geuyue jak woe ureuëng nyang peupok aneuëk gobnyan. Deungon beureukat geuniet untuk meulaksanakan Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan ban teungku. Karena mengingat untuk peurayeuk acara Maulid. Lheueh tapeupok aneuëk ureuëng geujok péng geuyue jak woe lom. Padahai pike jih nyoe hana glah teuh lé nyoe. Paleng kureueng ka han geukoh takue teuh geupasoe lam peunjara. Tapi rupanya teungku geubi idin untuk woe. Nyan di antara cerita nyang na tertulis dalam kitab. Cerita laén nyang na tertulis dalam kitab adalah sidroe peumuda meuninggai mak geuh. Watée meuninggai mak geuh, na geukeubah péng sekitar 3 dirham. Teuingat lam até aneuëk muda nyan, "Nyoe kareuna péng geukeubah 3 dirham lé mak lôn, maka akan lôn pakék péng nyoe beuseb gét beubeutôi nyoe." Tapi hana geuteuho lom ho geupakék. Maka bak saboh watée geulewat bak lorong-lorong kota Madinah, geukalon na ureuëng nyang teungoh peurayeuk maulud, nyang teungoh geubaca zikir inan. Geu-eu lé aneuk muda teuseubut, "Oh ma, ureueng nyoe geumeudike lagoe." Geuwoe ju tapi. Lheueh geukalon meunan geuwoe ju, ya. Maka óh watée malam meulumpoe geuh. Meulumpoe gobnyan kiamat ka teujadi. Meulumpoe aneuk muda nyan. Ureueng nyang bunoe bak teumpat majeulis zikir geuhôi sidroe-droe. Teungku Ibrahim langkah ukeue tamong keu dalam syeuruga. Teungku Ismail langkah keunoe ukeue tamong keu dalam syeuruga. Geuhôi sidroe-droe. Trok bak giliran geuhôi aneuk muda nyan. Geuhôi aneuk muda nyan Abdullah, beudôh ju keunoe tamong keu dalam syeuruga. Roh lam syeuruga tiek jih. Bunoe ilewat ikalon ureueng meudike ka tamong lam syeuruga. Lalu lumpoe tapi. Maka lheueh tamong lam syeuruga, geukalon lé aneuk muda teuseubut lam syeuruga cukup gét mahligai-mahligai. Di antara mahligai-mahligai nyang cukup lagak dan cukup tinggi, na saboh mahligai nyang paleng tinggi lam kawan. Teuingat lam até aneuk muda nyan, "Nyoe mahligai nyoe tatamong nyang brat manyang nyoe." Teuingat lam até, lalu lumpoe tapi. Maka watée nyan Teungku barô teuingat lam até geuh, teudeungar suara dalam lumpoe gobnyan, "Wahai peumuda, mahligai nyan kon keu gata. Nyan adalah keu ureueng nyang peurayeuk Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam." Nyan Teungku teudeungar suara, preuek teukeujot geuh. Teukeujot aneuk muda nyan. Teuingat lam até geuh, "Beurati lôn han geubi tamong mahligai nyang brat tinggi, kareuna hana lôn peurayeuk Maulid." Maka geupeugét teuk acara Maulid deungon péng nyang geukeubah lé mak geuh 3 dirham. Geupeugét acara Maulid, geuundang teungku-teungku untuk berzikir. Geuceuritakan di dalam majlis tersebut tentang mimpi gobnyan, sehingga ureueng-ureueng cukup seunang geuh. Lheueh geupeugét acara Maulid nyan Teungku malam singoh meulumpoe geulom. Watée meulumpoe Teungku rupanya hana lé meusambong ceurita syeuruga, ka laén lom. Tapike tanyoe dak meudeh kan, kareuna bunoe hana geuteumeung tamong lam mahligai. Nyoe peue meulumpoe lom beugeuteumeung tamong, hana geuteumeung cit. Watée meulumpoe malam keudua, rupanya Teungku geukalon mak geuh dalam lumpoe. Mak gobnyan nyang ka meuninggai geukheun, "O ku, hai aneuk hai, geuthat meutuwah gata. Tatem peugét acara Maulid deungon péng nyang cukup dit nyang lôn keubah. Meutuwah that gata." Preuek teukeujot, cukup seunang aneuk muda nyan. Kareuna péng nyang geukeubah lé mak geujanji dalam até gobnyan, "Han lôn pakék keucuali bak teumpat nyang paleng beumanfaat." Rupanya geupakék untuk geupeugét acara Maulid, sehingga geulumpoe lé gobnyan geukalon mak geuh. Mak gobnyan cukup seunang. Nyan ban teungku-teungku sekalian.